ka van chim dingmi hi cu phundang va si ve lai i ngeitu lei in cun hika ah ka pa nih lunglawmhnak bia le a herh dangdang cu van chim dih ko cang i tlangrua tefa a simi hna ramdang ah ummi hna nih pakhat le pakhat an i chawn bia i kan khua kan ram ah tlangrua tefa a simi hna tanghra awngmi si hna seh, cun BA BSc degree pakhatkhat a lami hna an um si ahcun cu hna cu laksawng tu kum thonghnih kum 13 kum 14 hin kan thok lai i pek si cang lai tiah khan ceihmainak an rak nei. Cu i an tlangtar cu vawlei pakhat tlangrua khuakhat ti kha an tlangtar an ṭhawpi si. Le Facebook zong khan a tuah i Global Tlangrua Facebook Group ti kha anmah lei zongah khan dirhnak an nei. Cu na hruainak cun hika ah tlangrua tefa simi paohpaoh tanghra a awngmi le cun BA BSc degree pakhat a lami hna an um ahcun roca peknak le laksawng tlawmpal te kumchiar te tuah khawh kan i zuam lai. Cu kan tuah dingmi zong cu tlangrua tefa chungin mifim mithiam tampi chuak hna seh, pakhat le pakhat hi hngar hna seh, fimnak thazaang kan peknak kha tlawmpal te kan ti khawh tawk in kan van langhter lai ti kha an ruahnak si. Le tutan ah hin Tlangrua tefa chungin tanghra a awngmi le degree a lami hna hi anmah i ca i an van kan kuat ning cun pasarih an si. Le hika lei ah hin zarhteni, sorry, nihnih ni kha kan i chawnh si tikah keimah zong nih hlathlainak ka ngei ve lo. Cun Tlangrua khua chungah ummi zong an um i khual leng ah ummi zong an um caah hi Christmas ni ah hin rak pe hna u law ti kha kan duh ee. A si khua cun khual i ummi zong kha rak ca dih hna u ti kha an chimmi si. Asinain a caan kha ai kat tuk ruangah khan timhtuahnak kha kan nei manh lo. Tlangrua tefa chung zong in cuzet an um, Rengkun ummi, Mandalay ummi hei ti bantuk zong kha kan theihmi hna kha an van tlawm deuh a tlamtlin lo caah khan hika ah Tlangrua khua chungin tanghra a awngmi hna a ummi te kha ka hin Christmas ni ah hin roca peknak te kha van tuah kan van duhmi kha si. Kan kanmah khua chungin khua chung ummi ah tanghra awngmi ah khan Bawi Zarian le Mai Rem Chin Sung kha an si. Le Thantlang in Lunghnem Sung kha si le tutan ah Christmas ah ai telmi hna kha hna pathum lawng kha roca peknak kha kan van ngei lai i a tangmi cu Christmas khawh lei zong in hlathlainak le roca peknak kha an inn cio ah khan ngeih khawh kan i zuam te lai. Hika ah roca a kan pekpiaktu dingah RC kan pastor Hiam Hung kha hika zawn hin roca pe ding kan rak sawm. Bawi Zalian, roca lakpiak ding kan sawm. Tukum ah tanghra kan awnpiakmi. Nu Rem Chin Sung. Thantlang in nu Lung Hnem Sung um lo caah a nu pek a pa pek nih rak lak piak dingin. Roca kan pek piaktu kan lak piaktu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Lawmhnak ni sungbik ni chungkhar tling kan bu zaten kan i tong than nan chungah um ko seh. Chuani lawmhnak Merry Christmas and nuam nuam kum thar. Lawmhnak ni sung bik kan phan, lawmhnak ni sung bik ni a chuak cang. Kan thangṭhat lai pei khuang zai hna he. Lawmhnak ni sung bik chuah kan phan cang. Lunglawm tein kan zong thangṭhat hna usih. Lawmhnak ni sungbik ni chungkhar tling in kan bu. Kan dawtu kan biakmi kan Pathian maw Bawipa, na cungah kan lung ai lawm tuk hringhran, na min thangṭhat um ko seh. Kan nunnak a ṭhawnnak ah le Bawipa, kan ruahnak a remhtu le Bawipa, kan thinlung thazaang zarah ṭhawnnak a kan petu a can khawhnak hnga zong thawngṭha kan ngaih lai dingmi zong nangmah nih thaw kan chuahpiak. Tuchun caan kan hman ding vialte nangmah nih a ṭha bik na ti ningin lam kan hruai le kan umpi ko tiah kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrist na sinah thla kan cam kan Pathian. Vancungmi zong nih la in an thangṭhat a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak pek siseh an ti. A dawtmi hna umnak lei ah remnak leng cang ko seh tiin vanmi nih lawmhnak hla an sa. Vancung in siangpahrang vawlei ah a rung ṭum. Leicung mi hlen ding ah sunparnak a kaltak. Khupbil in bia cio u sih. Thangṭhat u Immanuel. Siangpahrang lakah bawi bik kan khamtu Bawipa a si. Van arfi ceu nih lam a hruaimi hna nichuahlei in mifim pathum nih an laksawng he an thangṭhatmi kannih sin zongah chuak ve lo. Thangṭhat in kan in biak ve hnga mi khamtu van bawi siangpahrang. Luka 11 37. Bia a chim dih tikah Jesuh cu Farasi pakhat nih rawl hrawm a sawm. Cucaah a va kal i rawl ei awkah khan a ṭhu. Jesuh nih rawl ei hlanah khan a kut ai ṭawl lo kha Farasi mi nih cun an hmuh tikah an khuaruah a har. Cucaah Bawipa nih cun amah cu a thawh, an thawh i, Nannih Farasi mi nih hrai le kheng kha a lenglei cu nan ṭawl tawn hna. Sihmanhsehlaw a chungah cun hakkauhnak le ṭhatlonak in a khat. Mi hrut hna, a lenglei a sertu Pathian nih khan a chunglei zong a ser lo maw? Sihmanhsehlaw nan hrai chung le nan kheng chungin a ummi thil kha mi sifak kha va pe hna u law nan caah zeizong vialte a thiang ko lai, a ti. Rel ṭhan lai. Luka ṭhiamṭhiam 11 24. Thlarau ṭhalo pakhat kha minu chungah a chuak tikah dinnak hmun kawl awkah ram rocar chungah khan a kenkip ah ai chawk. A hmuh khawh lo ahcun ai thawh i, ka chuahtakmi inn ah khan ka kir ṭhan lai, a ti. Cucaah a va kir i inn ah cun inn cu thiangte le tlahihiar in a rak um ko kha a va hmuh. Cun a va chuak i amah nakin a chiak chinchinmi thlarau pasarih kha a van ratpi hna i cuka ah cun a umpi hna. Cucaah donghnak ah cun cumipa cu a hramthawk a sining nak khan a umtu a si. Na cungah kan i lawm. Pathian rian kum 20 ka ṭuan cang i laksawng a ka ṭhenmi hi Pa Thla Awih le nangmah lawng nan si caah nan cungah hin lawmnak tampi kan nei timi kha na cungah lawmnak bia chim ka duh. Tlangrua khuanu khuapa cungah siseh, Tlangrua khuami cungah dawtnak na neihmi, metta sedana na neihmi te kha kanmah nih kan i cham kho lai lo. Bawipa tu nih an cham ko seh timi kha chim kan van duh. Pahnihnak chim ka duhmi cu thong hnih hle hnih Christmas nan tuahnak khuai kha kan zoh ve. Na tlangval lio a si nai dawh tuk. Zaangfahnak tein nupi na ṭhi sual ahcun kan khua nute rak kan ṭhipiak hram ko timi kha nawl kan duh. Tlangval kan neihmi nangmah lawng na sa rua tiang ka ruah lakai pal sual ci hung ka ngaithiam. Zei kan ti hnga? Na mui kan zoh tikah nai dawh tuk, na pumrua a ṭha, Na khuaruah ning ka zoh tikah nu le pa fim ve mi hrat cu na khuaruah ning hi le na khuatuak ning le Pathian mi hmai na zoh ning na cungah ka lung a tling tuk timi kha na cungah lawmnak bia ka chim in na cungah le na rianṭuannak cungah Pathian nih a let zakhat in thluachuah an pe hram seh timi kha tlangval pa vel na cungah lawmnak bia chim kha hmasa bik ah ka van duh ta. Miphun fa, mifim fa, khuaruat kho fa na sinak le cun mifim na sinak patfim na sinak kha nihin ah Christmas ah hin a hleh khun in a lang. Cu a langhnak cu nutar patar sami hna ahohmanh nih an tuah bal lomi thil na van tuah tikah hin kan ngei hna chia kan lung hna ai lawm ti kha van chim ta ka duh. Na cungah kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih a le zakhat in thluachuah an pe ko seh timi kha na cungah lawmnak bia ka van chim. Te ka thawngṭha bia cu Immanuel a tlangtar ka duhmi cu Immanuel Pathian nih hin a phormi cu lawmnak taktak timi kha a kan phorh. Calawmnak taktak cu na nei ma nei lo timi kha tlawmpal te kan i suai hna la timi kha van chim ka duh. Moses kong kha tlawmpal te ka van chim ta lai. Moses cu Izipt ram in Joseph nih a luhpi hna ah khan Moses pakhat kha Israel mi hruaitu dingah Pathian nih thim. Izipt chung Izipt sal i luatnak ding caah Israel mi hruainak ding caah Pathian nih a thimmi cu Moses pakhat kha si. Cu Moses a thimmi cu Moses a thim lio ahcun Moses nih keimah hung ka thim a ti lo. Ka bia domnak kha tlawmpal te point kha na ka tlaih piak lai. Moses nih Bawipa hung ka thim Israel mi ka hruai hna lai a ti lo. Moses a nundan le a umtu vialte kha a zoh a zoh i a chuah bak in mi thluachuahmi le lamhruaitu dingah a thim cangmi minung a si caah Faro kut in a luater kha. Pakhatnak, Faro kut in a luater i Faro kut in a luater hnu ah Faro nih a thah dingmi a sa komi Moses cu Pathian nih a thimmi pa a si caah Faro inn chungah bawi a ṭuan. Ha a har tuk ahcun tahan an din pal lai. Faro inn chung i bawi a ṭuantertu kha aho dak si? Faro inn chung a lutertu kha Immanuel Pathian cu a si. Izipt mi hna kuttang in a miphun hruaitu dingah Moses a mawngtu, a lam a hruaitu, Moses khawdawh lu, Moses ku sesawng lu, Moses ku Egypt နန်းတော်ထိဖာရောရဲ့နန်းတော်ထိပုတ်ပဲတဲ့လူကဖရားပဲခရစ်တော်နာဖာပြီးခေါ်တူအောင်ရှိခရိဖာဘူးကဒီမီချိုနဒူလနဒူမီပေါခရိဖာဘူးကဖစကောနပုမ်လဲနခဲလဲနအုံမဲအဲ့ဒါပါလေနပုမ်ခေါ်လို့ပြီးကပုမ်ခေါ်လို့ပြီးခေချာပြီးအရှုပ်နင်းလားကနမ်လိုက်နင်းကျူမတဇီမွေမနီကပ်တူအရင်ဖုစရီချွတ်လိုက်လောနရီနာဘကင်စလောလဲကျူနစီနာကင်ယူဒနရီနာပိဘခန်ခေါ်လို့မယူနီဖောင်းကအရှုကိုဇီမွေကဘူးနပေါထူမီပါနေခန်ရင်စရီထိုင်လိုက် จะริมสรีจะตุปาลงตัวปอริมข่ายกันไลริมรุกจะปาลงตัวปอริมขัสไลริมคัดข่ายยิมหุยริมขัสไลชิมกันดูมิจะนี่เห็นนะอิมานูเอลปะเทกสินาอุมที่มีฮีนางมานี่โมปะเทนราโลกสินาหุมเตียเอาออชามิสลาวบอยปานี่อาเจ้าเจ้าอุมนาดูนะพุนเตคุมเขาพญาตะเคียဖခင်သခင်ကျွန်တော်တို့ရှိကိုလာဆန်းပါကျွန်တော်နဲ့အတူနေအောင်လို့အတင်းအဓမ္မစပယ်နဲ့ဆွေးခေါ်လို့မရဘူးသူကလူတွဲစေတဲ့လူစေတဲ့ကိုကြည်ကြည်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်နေရနေချင်ပါတယ်ဆိုတဲ့နေရာကိုသူ့အတူဝင်သွားတယ်သူ့အတူနေရာယူသွားတယ်အမတေမကခနေရလာကောင်းနေရအလာချံတို့အချုံအမအနုလမ်ဆွေတူချဘိုင်ဘယ်စီတာဂျွန်ဂျွန်ပြန်နာခနုလမ်ဆွေတူစီနိုဘျပရာခနုလမ်ဆွေတူစီအီမာနူအဲပထီမောဆေတေအီလာယာတေနီအန်ရချိမ်ပင်မီခါနေနာခရောင်းရကန်အုံပီမီ Immanuel Pathian cu nun lam hruaitu, khua lam hruaitu, Khrihfabu lam hruaitu, peng le ram lam hruaitu ah hmang ko hna usih. American tamada an i thim poah ah ba radio zong nih a chim, TV zong ah nan hmu peng ko lai. Tamada ka ṭuan cang la an ti ahcun ciangsa cing sure an ti, Bible he chiatser nan tuah ti. Tamada a ṭuan lai mi paohpaoh kha Bawipa, hi American rampi hi Bible ning bak hin ka kalpi la tiah chiatser nan tuah ti. Ka tuah lo ahcun American ram an hruai lo ti si. Ka chim duhmi cu khakha American an phung le lam zong va sa ko seh. Pathian an ṭihmi zeitluk dah ṭhat. Kha dawtmi Khrihfa hna, mah ca cun a ze a ze va si zongah a ze ti na va si zongah Bawipa nih hin kanmah nih kan thim lo, amah nih an kan thim. Mah kha mah philh lo ding. Johan le ruk, eh, Johan le nga le ruk ahcun nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim ko hna ti. Kanmah nih cun maw thlarau ka sinah um ko, maw Bawipa ka sinah um ko tiah sabi nga le suai lo ma bu. A sami dawh ṭha lo. A sami zeitluk na dawh zongah a chungah khan kisau pa um ah ka thiam la ne ya ni lo. Kisau pa kha chungah na chia cun kisau pa um lo poah ahcun na au lo zong ma te ra ko le. Na au lo zong ma te lut ko le. Khakha amah hmunhma kan peknak kha si. E ma ca cun dawtmi Khrihfa hna nihin ni caan zongah hi bantukin Immanuel Pathian kan sinah um timi hi Pastor Ngul Hlei Thang nih tlang ah tar an ti le Pathian nih a tar ka ti khi cu. Amah lungthin chungah Pathian nih rian a ṭuan. Cun hi bantuk Christmas tuah tikah hin ka lung ai lawm tukmi pakhat cu hmailei thluachuah muan duh ruangah an tuahmi si loin an kal cianak lamthluan ah Bawipa nih a hruai hna i Bawipa kan i lawm tuk tiah lawmnak bia an chimmi Christmas a si caah hin lawmnak tam khun ka nei. Hawi dang cu thlacam kan ṭing pial le hmailei thluachuah ding khi kan chim. Annih dong kha kan ton le kha bantuk khan chim bal lo. Bawipa nih kha vialte lam a kan hruai. Bawipa nih kha vialte missionary rian kan ṭuannak zongah an kan umpi. Cycle kan kan maunak zongah, private cycle motor ai ṭeihnak zongah kha vialte Emmanuel Pathian nih dawk kan umpi tiin ka pa kan i lawm tuk ei timi kha anmah lawng lawng i an i lung si lo i khuapi te hi ti pumi thlacam an kan tuahmi an tuahmi kha lawmnak taktak cam kha si. Lawmnak tlamtling zong sa fawn. Immanuel nih phormi lawmnak taktak cam kha si timi ka chim ka duhmi si. Dawtmi Khrihfa hna donghnak ah Johan 14 ah lawmnak taktak a neimi hna cu mi nih an tuah khawh lomi thil an nan tuah khawh paoh ah khan lawmnak cu nan sinah um ti. Kha ma cu nan lung fiang seh. Mi nih an tuah duh lomi, an tuah khawh lomi thil na tuah paoh ah khan lawmnak taktak cu na sinah um ti. Kan i sik cuahmah i a sung na khan lo diamnak ka loi tak. Keimah nih cun ka tei ka ti le kai lawm ngai. Nain a sung na khan in na loi tikah khan